Hydref trydydd ar ddeg 1936. Sefais gyda'r parchedig Lewis Valentine a Mr DJ Williams. I'n profi yn y llys yng Nghaernarfon a mynd i losgu'r ysgol fomio yn Llŷn. Ni chytunodd yr rheithwyr ar ddedfryd a thaflwyd yr achos i wrando eilwaith ym mis Ionawr. Yr wythnos ddilynol, gwaharddwyd i mi ailafael yn mynarlithiau yng Ngholeg Abertawe. Yn unio wedi hynny, rhoes Mr Owen Parry, swyddog rhaglenni'r Adran Gymraeg o'r Gorfforaeth Ddarlledu Brydeinig, wahoddiad i mi sgrifennu ar gyfer Dygwyl Dewi 1937, ddrama radio ar Oes y Saint yng Nghymru. Cytunais yna, ac addewais orffen y gwaith cyn yr ail dreial ar achos yr ysgol fomio. Felly y lluniwyd ac yr ysgrifennwyd Buched Garmon. Nid anghofiaf yr hawg, garedigrwydd Adran Gymraeg y Gorfforaeth Ddarlledu, yn y cyfnod rhwng yr Yseis yng Nghaernarfon a'r prawf yn yr Old Bailey yn Llundain.